A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac longx hnyouv haic duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv yaac caux jienv mbuo mienh muoz-doic duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac orn laanh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh yietc hnoi jiex hnoi yaac yietc hlaax jiex hlaax se weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv caamx maiv lauh yaac oix bieqc Yesu cuotv seix zipv. Hnangv naaic nor mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv gorngv maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Liuz mbuo yaac hiuv gorngv se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv nyei zien leiz fai mbuo maiv maaih Ging-Sou nor, za'gengh maaih ziex nyungc nduov mienh nyei jauv camv jienv daaih, yaac hoic zuqc sienx Ziouv nyei mienh camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc souv wuonv yiem Ging-Sou nyei zien leiz taux setv mueiz nyei hnoi orqc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei. Mbuo hoqc da'yietv Yo^han Sou ziangx liuz aqv. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux da'nyeic Yo^han Sou. Yiem naaiv buonv da'nyeic Yo^han Sou maaih yietc zaang hnangv nangv nyei mv baac benx yietc ndau wuov yiemc longx haic nyei Ging-Sou, dongh lengc jeiv nyei nuqv jienv njaaux taux sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor laanh hnamv laanh. Liuz maiv daan hnangv naaic, yaac aengx nuqv jienv njaaux kuinx taux sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc mbungh jaav leiz nyei mienh fai jaav leiz nyei jauv. Doix naaiv caamx za'gengh buatc hnangv naaic, yie mbuo yiem Taiv deic-bung gengh maaih jaav leiz camv yaac benx jaav leiz dongh sienx Ziouv nyei mienh zoux daaih longc maiv horpc Ging-Sou nyei zien leiz, zoux bun la'nyauv yaac zoux bun lunc, bun maiv sienx nyei mienh maaih waac-naaic mangc piex Tin-Hungh, bun Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc weic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Naaic se gunv zoux gunv jaav jienv mingh nyei jauv. Hnangv naaic oix bun mbuo nzuonx daaih mangc Ging-Sou. Ging-Sou za'gengh longc jienv haic, bun taux mbuo haih caeqv duqv cuotv, haih yangh duqv horpc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi da'nyeic Yo^han Sou. Yiem da'nyeic Yo^han Sou yie oix bun nqoi benx buo nzunc zunh doz waac. Oix mangc muonc yiem da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se oix gorngv taux maaih zien leiz nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh maaih eix leiz hnangv haaix. Yo^han benx yietc dauh Yesu nyei sai-gorx. Ninh fiev bun mbuo mengh baeqc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih zien leiz nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh yaac gorngv ninh maaih zien leiz. Jiex daaih Janx-Taiv deic-bung buangh zuqc jaav leiz nyei jauv. Maaih deix mienh benx Janx orqc, mv zeiz mbuo Iu-Mienh, mv baac benx Janx, dongh ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih zien leiz, mv baac ninh mbuo hnangv nor zorqv Ging-Sou nyei waac njaaux pien mingh. Se gorngv mbuo mangc fienx, maaih naaiv guanh mienh cuotv daaih ih zanc, dongh ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei fai Yesu nyei mbuox zunc mienv lo haaix, mbuox sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zipv douz lo haaix. Ninh se daaih se gorngv mbuo mangc nor, mbuo buatc ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei mbuox, Yesu nyei mbuox, yaac mv daan hnangv naaic. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih mienv oix zuqc zunc norm-norm leiz-baaix, zoux ziangx leiz-baaix, maaih ziangh hoc zunc mienv. Naaic deix jauv gunv zoux gunv la'nyauv, zoux bun Janx-Taiv nyei hungh jaa cuotv leiz daaih fai dingc hnyouv funx naaiv benx jaav, zoux bun sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc gaanv liuc leiz naaiv kang jauv. Zoux fin-saeng zunc jiu-baang mienh nyei mienv. Ninh mbuo gorngv sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih mienv, ninh mbuo zuqc zipv douz. maaih joux yiem yinh waac ninh mbuo gorngv fire. Hnangv naaic nor ninh hnangv nor mbuox jiu-baang mienh fai zoux ziangx leiz-baaix, zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc yaac maaih mingh maan jiu-baang mienh nyei m'nqorngv. Da'baav maan buoz-zaux, maan m'nqorngv, maan jaaiv, maan sin, zorc baengc lo haaix, zipv douz lo haaix, fire, fire, fire. Liuz mienh hnangv nor, king nyei king, tinx nyei tinx, njiec njungx njangx. Liuz mbuo aengx ziux jienv video bun mienh duqv buatc. Liuz zoux bun mienh bieqc hnyouv dorngc camv haic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih zien leiz, mv baac gunv zoux mienh gunv lunc, gunv zoux gunv la'nyauv, zoux bun maiv Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc. Maiv sienx nyei mienh maaih waac-naaic taux naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh mbuo mv gaengh buatc maaih hnangv naaic camv. Mv baac naaiv deix jauv oix jiez gorn hnangv baengc nor, oix jiez gorn hoic jienv mienh mingh, camv jienv mingh. Maiv lauh mbuo Iu-Mienh hnamv daaih, dauh baav zungv mingh muangx, dauh baav duqv mingh gan naaiv deix jauv. Weic naaiv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Weic naaiv mbuo doqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei zien leiz, Yo^han lengc jeiv gorngv, maaih zien leiz nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Bun mbuo doqc Ging-Sou da'nyeic Yo^han da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie jiu-baang nyei mienh gox, fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei domh dorc caux ninh nyei fu'jueiv. Yie za'gengh hnamv meih mbuo. Maiv daan yie hnamv hnangv, yietc zungv hiuv zien leiz nyei mienh yaac hnamv meih mbuo. Weic zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv yaac oix yietc liuz caux mbuo yiem. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, korv-lienh mbuo, ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv hiuv duqv zien leiz, laanh yaac hnamv laanh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex ninh tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei Ziouv, dongh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo baamh mienh nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh biux mengh meih nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh maengc, cuotv seix benx baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh, dongh meih laengz paaiv daaih nyei Singx Lingh, korv-lienh yaac koi yie mbuo nyei hnyouv, duqv buatc Tin-Hungh nyei zien leiz mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, weic donv yie mbuo, weic njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo mbungh jienv jaav leiz nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac hlo faaux yiem sienx fim, yiem Ging-Sou nyei zien leiz, liepc wuonv ganh nyei sienx fim, souv wuonv taux setv mueiz nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Ih zanc yie mbuo jiez gorn juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac dongh gorngv cuotv daaih, za'gengh haih orn duqv jiu-baang doic, mienh muoz-doic nyei hnyouv, yaac za'gengh benx yiem Tin-Hungh nyei zien leiz daaih, weic bun muangx nyei mienh muoz-doic duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo, tengx yie ganh haih maaih waac porv duqv mengh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh mv dungx bun Saadaan zorqv tiuv Tin-Hungh nyei zien leiz, bun yie mbuo bieqc hnyouv dorngc, bun yie mbuo maiv haih tengx duqv ganh. Mv baac tov Tin-Hungh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi za'gengh maaih ziex nyungc goiv yienc tiuv jienv mingh. Maaih ziex nyungc hnangv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx taux setv mueiz nyei hnoi, oix maaih jaav leiz camv jienv daaih. Weic naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou da'nyeic Yo^han Sou da'yietv mingh taux da'faam yiemc, bun mbuo buatc taux maaih zien leiz nyei mienh se hnangv haaix nor. Ei jienv naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo, maaih zien leiz nyei mienh da'yietv se hnamv jiu-baang fai sienx nyei mienh. Hnangv Yo^han gorngv, Yie, jiu-baang nyei mienh gox, fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei domh dorc caux ninh nyei fu'jueiv. Yie za'gengh hnamv meih mbuo. Yo^han benx yietc dauh dongh maaih zien leiz yaac fiev zien leiz nyei mienh, njaaux zien leiz nyei mienh. Ninh benx yietc dauh ih zanc ninh maaih hnyangx-jeiv gox aqv. Mv baac ninh hiuv gorngv ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei domh dorc caux fu'jueiv. Domh dorc nyei eix leiz se beiv zuqc yietc norm jiu-baang. Fu'jueiv yaac beiv zuqc wuov norm jiu-baang nyei mienh. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mangc wuov biux mengh waac yiem mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, duqv porv mengh taux Yo^han fiev nyei da'nyeic zeiv fienx. Yo^han fiev bun hnamv nyei domh dorc caux ninh nyei fu'jueiv. Wuov dauh domh dorc se eix leiz beiv zuqc yietc norm jiu-baang. Fu'jueiv yaac beiv zuqc yietc norm jiu-baang nyei mienh. Naaiv zeiv fienx se nangv nyei mv baac longc jienv nyei i nyungc. Kuinx jiu-baang mienh oix zuqc laanh hnamv laanh, naaiv da'yietv. Da'nyeic se bun jiu-baang mienh oix zuqc faix fim zunh jaav leiz nyei jauv, caux oix zuqc mbungh simv maiv caux jaav leiz nyei mienh jiu tong. Naaiv se ninh hoc dauh, ninh nyei mouz deic fiev naaiv buonv da'nyeic Yo^han Sou. Hnangv naaic, mbuo nzuonx taux da'yietv yiemc, dongh gorngv taux hnamv jiu-baang. Maaih zien leiz nyei mienh oix hnangv Yo^han nor hnamv jiu-baang. Yietc zungv hiuv zien leiz nyei mienh yaac hnamv, maiv daan Yo^han ganh hnangv. Yo^han gorngv, maiv daan yie fai maiv daan ninh ganh, yietc zungv hiuv zien leiz nyei mienh yaac hnamv meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh dongh hiuv zien leiz nyei mienh, haaix dauh dongh maaih zien leiz nyei mienh, zungv oix laanh hnamv laanh, oix hnamv Ziouv nyei jiu-baang. Maiv gunv naaic norm jiu-baang yiem haaix norm dorngx, se gorngv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, maaih zien leiz nyei mienh zungv oix hnamv, oix jiu tong, oix buangh doic. Mienh muoz-doic aac, meih dongh maaih zien leiz nyei mienh, meih dongh sienx Yesu nyei mienh, meih hnamv jiu-baang hnangv haaix yiem meih nyei maengc? Meih hnangv haaix nor hnamv jiu-baang? Se gorngv mbuo hnamv jiu-baang, mbuo oix zuqc hnangv haaix zoux? Se gorngv mbuo hnamv jiu-baang, mbuo oix dongh diuc hnyouv, oix juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, oix dongh diuc hnyouv, oix jorm hnyouv weic fu-sux Ziouv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yo^han gorngv, Yie zoux mienh gox aqv, fiev fienx bun dongh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh ginv daaih nyei jiu-baang. Weic naaiv maaih zien leiz nyei mienh oix maaih hnyouv da'yietv hnamv sienx nyei mienh. Da'nyeic, maaih zien leiz yiem ninh nyei maengc. Maaih zien leiz yiem ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv, yaac oix yietc liuz caux mbuo yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx Yesu nyei mienh maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv yaac yietc liuz caux mbuo yiem. Zien leiz se gorngv taux haaix dauh? Zien leiz se haaix nyungc? Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, zien leiz se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Zien leiz yaac gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Zien leiz yaac se Singx Lingh. Weic naaiv maaih zien leiz se maaih Ziouv Yesu Giduc, maaih Ging-Sou nyei waac, maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc. Yie oix bun mbuo mangc Ging-Sou. Maaih Ging-Sou porv mengh yaac nuqv jienv mbuox mbuo gorngv zien leiz se gorngv taux Ziouv Yesu. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv zien leiz se ninh. Yesu ganh dau sai-gorx mbuo, dau Faa^li^si mbuo gorngv, Yie se dongh zien leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maaih zien leiz nyei mienh bun cing wuov laanh mienh se maaih Ziouv Yesu Giduc yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei hnyouv, bun cing ninh zoix yungz daaih maaih Ziouv Yesu, ninh cingx daaih benx zien leiz nyei mienh, benx Giduc mienh, benx sienx Yesu nyei mienh, dongh maaih zien leiz. Da'nyeic zien leiz se gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Yiem Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Yie aengx doqc nzunc. Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc. Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv taux daux gaux caux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh Zaangc Diex longc meih nyei zien leiz, fai longc Ging-Sou nyei waac tengx sai-gorx cing-nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se zien leiz. Tin-Hungh nyei waac se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se zien leiz. Ging-Sou nyei waac haih bun meih caux yie duqv cing-nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih cing-nzengc se gorngv mbuo maiv kaux Ging-Sou nyei zien leiz nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Ging-Sou nuqv jienv bun mbuo hiuv gorngv mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv. Ging-Sou nyei zien leiz tengx meih caux yie benx cing-nzengc mienh. Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se zien leiz. Ging-Sou se dongh maaih zien leiz nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih zien leiz nyei mienh, Giduc mienh, maaih Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, zoux zien leiz, maaih Ging-Sou nyei waac zoux zien leiz, weic zuqc Ging-Sou nyei waac oix nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou nyei waac oix tengx mbuo hnamv duqv horpc, zoux duqv horpc, yangh duqv horpc jauv, yangh horpc zien leiz nyei jauv. Zien leiz yaac aengx gorngv taux Singx Lingh. Da'yietv Yo^han da'hmz zaang da'luoqc yiemc Ging-Sou nor gorngv, zien leiz se Ziouv Yesu Giduc. Maaih zien leiz, zien leiz se Ging-Sou nyei waac. Da'faam, zien leiz se Singx Lingh. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu Giduc daaih ninh maaih wuom caux nziaamv zoux jangx-hoc. Maiv daan maaih wuom hnangv, maaih wuom yaac maaih nziaamv. Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv, naaiv se zien aqv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Setv mueiz nqa'haav Ging-Sou gorngv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Meih ni maaih zien leiz fai? Se gorngv meih maaih zien leiz, bun cing meih maaih Ziouv Yesu Giduc yiem meih nyei hnyouv, bun cing meih maaih Ging-Sou nyei waac yiem meih nyei hnyouv, bun cing meih maaih Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv. Weic naaiv haaix dauh laengz nyiemc gorngv ganh benx Giduc mienh, ganh maaih zien leiz, bun cing ninh maaih Ziouv Yesu yiem ninh nyei hnyouv, yaac yietc liuz yiem. Maiv zeiz yiem yiem cuotv cuotv, maiv zeiz hnangv mienv. Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yietc liuz caux mbuo yiem. Ging-Sou nyei waac oix zuqc yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing mbuo maaih zien leiz. Yiem hnyouv yietc liuz yiem. Singx Lingh caux Ziouv Yesu haaix zanc bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, se dongh meih caux yie zoix yungz daaih nyei ziangh hoc. Mbuo nyiemc mbuo zuiz-mienh wuov norm ziangh hoc, Singx Lingh, Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv zoix yungz daaih guangc mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz, mbuo maaih zien leiz liuz, aengx maaih Ging-Sou nyei waac, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo oix zuqc paanh pei, oix zuqc tov Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo hnoi-hnoi doqc fai dongh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo haiz, dongh mbuo buih Ging-Sou nyei zien leiz. Naaic se tengx mbuo maaih zien leiz camv jienv mingh, camv jienv mingh. Zien leiz maaih camv, Ging-Sou nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv camv, cingx daaih goiv yienc tiuv jienv mbuo nyei maengc mingh, tiuv jienv mbuo nyei hnyouv mingh, nitv fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Weic naaiv, naaiv se maaih zien leiz nyei mienh se hnamv jiu-baang. Da'nyeic se maaih Ziouv Yesu, maaih Singx Lingh fai Ging-Sou yiem ninh nyei maengc, se maaih zien leiz yiem ninh nyei maengc. Da'faam daaih, maaih zien leiz nyei mienh oix daux gaux weic laanh, oix daux gaux weic laanh fai laanh hnamv laanh. Yiem da'3 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Da'nyeic Yo^han Sou da'3 yiemc, Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, korv-lienh mbuo, ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv hiuv duqv zien leiz, laanh yaac hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, korv-lienh mbuo, ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv hiuv duqv zien leiz, laanh yaac hnamv laanh. Da'faam norm hoc-dauh, maaih zien leiz nyei mienh fai Giduc mienh oix zuqc daux gaux weic laanh. Yo^han benx nyungc zeiv, ninh daux gaux weic jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx buo nyungc. Da'yietv, korv-lienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh meih, maiv korv-lienh yie, mbuo maiv haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh mbuo, mbuo maiv haih fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh mbuo, mbuo maiv haih maaih gong, maaih cun-gaeng, maaih zinh maaih nyaanh longc yiem naaiv baamh gen. Mbuo haih maaih biauv, maiv haih maaih ndeic, maaih cun-gaeng, dongh mbuo maaih. Naaiv se Tin-Hungh korv-lienh. Liuz tov Tin-Hungh tengx ceix en. Ceix en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc hnoi-hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh camv haic. Mbuo zanc-zanc maiv haih ziepc zuoqv. Mbuo zanc-zanc haih hnamv dorngc, haih funx dorngc, haih zoux dorngc, haih gorngv dorngc, haih bieqc hnyouv dorngc. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Yo^han daux gaux weic jiu-baang, tov Tin-Hungh tengx ceix en bun sienx nyei mienh. Meih caux yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx laanh duqv Tin-Hungh nyei en, weic mbuo maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maiv daan Tin-Hungh nyei korv-lienh, maiv daan Tin-Hungh nyei en, yaac aengx daux gaux tov Tin-Hungh ceix baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lungh ndiev maanc fingx mienh lorz baengh orn, lorz njien-youh baengh orn, taaih-baengh nyei jauv fai baengh orn nyei jauv. Maiv maaih haaix dauh haih bun taaih-baengh duqv yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv Donald Trump zoux Meiv Guoqv nyei hungh, ninh gorngv ninh mingh haaix oix bun mienh maaih baengh orn fai taaih-baengh, oix bun naaiv norm guoqv dongh caux norm guoqv mborqv jaax. Maiv gunv Russia, Ukraine, oix bun ninh mbuo dingh weic maaih taaih-baengh. Ninh mbuo yaac daaih taux Janx-Taiv caux Cambodia fai Kampuchia i bung nanv buoz bun maaih taaih-baengh fai maaih baengh orn mv dungx mborqv jaax. Aengx mingh ziex norm dorngx, buatc longx nyei mv baac maiv zeiz yietc liuz nyei taaih-baengh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cuotv liuz Ziouv Yesu ganh hnangv haih bun lungh ndiev maaih taaih-baengh, haih bun lungh ndiev maaih baengh orn, se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn. Hmuangv doic, auv nqox, fu'jueiv, domh mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn. Hnangv naaic laanh oix zuqc daux gaux weic laanh, tov Tin-Hungh tengx ceix baengh orn bun laanh. Daux gaux weic tov bun hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv jiu-baang, Yo^han gorngv ninh daux gaux weic domh dorc jiu-baang caux sienx nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Jiex daaih mbuo gorngv mi'aqv, gorngv taux zien leiz se haaix nyungc. Zien leiz se Ziouv Yesu Giduc. Zien leiz se Ging-Sou nyei waac. Zien leiz se Singx Lingh. Hnangv naaic bun jiu-baang, bun sienx nyei mienh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, maaih Singx Lingh dorh yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih Ging-Sou nyei zien leiz yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se dongh qiemx zuqc longc yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Laanh oix zuqc tengx laanh, laanh oix zuqc daux gaux weic laanh. Liuz, maiv daan daux gaux weic laanh, laanh hnamv laanh. Naaiv se dongh maaih zien leiz nyei mienh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni duqv maaih qangx hnangv naaiv daux gaux weic laanh nyei fai? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung, fai yiem zuqc haaix norm laangz, mbuo haih daux gaux weic laanh. Tov Tin-Hungh korv-lienh ceix en ceix baengh orn bun zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mouz laanh mienh hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Ziouv Yesu, Singx Lingh caux Ging-Sou nyei waac, bun mouz laanh mienh maaih laanh hnamv laanh, weic zuqc mbuo oix ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo za'gengh zien-zien maaih Tin-Hungh nyei zien leiz fai? Mbuo za'gengh benx zien zoix yungz daaih nyei mienh fai? Benx sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hnamv jiu-baang, hnamv sienx nyei mienh. Da'nyeic daaih, mbuo oix zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo zuqc maaih Singx Lingh zoux zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc maaih Ging-Sou nyei waac, oix zuqc maaih Ging-Sou nyei zien leiz. Setv muoz daaih, mbuo oix daux gaux weic laanh, laanh hnamv laanh. Naaiv se maaih zien leiz nyei mienh. Naaiv se duqv mbuox, maiv zanc duqv mbuox hnangv, dongh laengz nyiemc benx Yesu Giduc nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo mouz laanh mienh maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei Ging-Sou tengx mbuo taux setv mueiz nyei hnoi. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv ceix baengh orn mouz laanh mienh dongh duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, liuz a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv oc, bun mbuo mouz laanh mienh duqv hlo faaux souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz taux setv mueiz nyei hnoi. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo. Oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei zien waac, zien leiz. Ziouv aac, meih hnamv yie mbuo aac. Weic naaiv meih bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor hnamv laanh, oix zuqc hnangv haaix nor maaih zien leiz yiem yie mbuo maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo souv wuonv nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, dongh yiem Ziouv Yesu Giduc daaih, dongh yiem Singx Lingh daaih, yiem Ging-Sou nyei waac daaih nyei zien leiz, taux setv mueiz nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx mouz laanh mienh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, a'hneiv oix ei Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh. Ziouv aac, meih hiuv duqv mouz laanh mienh yiem ih hnoi muangx haiz nyei naaiv kuv fienx. Meih hiuv duqv mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov meih korv-lienh, tov meih ceix en, tov meih ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz-doic ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou daux gaux weic Ziouv nyei jiu-baang, daux gaux weic mouz laanh mienh, dongh maaih zien leiz nyei mienh, dongh maaih Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei en buangv nzengc, yaac bun ninh mbuo laanh hnamv laanh, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih ndau wuov buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx orqc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.